Rõuge kaunid vaated vaadatud ja siinsamas Irvese talus, kus samuti väga kaunid vaated, väike järv meie selja taga, on meie stuudiosiste võtnud selle sama talu perenaised Kertu ja Enel. Tere õhtust! Tere õhtust! See, et te olete siin sellise armsa talu püsti pannud, kus isegi võib tulla külla ja puhata, on imeline. Meiegi saame siin puhata. Aga minul tekis kohe küsimus, et kuidas siis need külastajad koha üles leiavad, kui isegi tee otsas ei olnud viita, et siin asub turismitalu, kuhu võib tulla? See on ilmselt see hea suud suhu turundus, mis on meil kuidagi välja kujunenud, et algselt ju see majaga tekis tänu sellele, et meil endal oli nii suur tutvusringkond ja ema sõpradest, kes hakkasid muudkui meil külas käima ja matkasid korraldama ja sealt edasi arendas sauna mõte. Ja kas sa oskad täpsemalt rääkida? Mis siin kõigepealt oli siis, Nella, võibolla räägid? Siin ei olnudki midagi. Üks väikene hobuse tee läks lihtsalt, nagu vanaaegne hobuse tee. Siis oli tekkis võimalus see kohakene siit maatükikene ära osta. Mõtlesime, et teeme enda pere tarvis sellise pisikese sauna, aga arvestades seda, kui palju meil käib külalisi ja kui palju me tuttavatel on lapsi, keda me kogu aeg oleme ootanud endale külla, ja koos nendega igasugusi tegevusi teinud, siis tuli see maja muidugi tunduvalt suurem. Et tõepoolest tegelikult see puhkemaja on hästi selline kodune, et kohe näha, et ongi nii-öelda oma inimestele justkui ehitatud, aga ma ootan siin üks hoone kerkib veel, et veelgi plaanis laieneda. See on väga hea lugu. Selle hoonega on selline lugu, et sellest pidi meil puukuur saama. Aga ainus, mis sellest mõte jäi, oli kelder. Ülejäänd on ülesse tulevad siis majutuseks veel lisatoad ja allakorrusele on sellised pisikesed salaplaanid, millest kindlasti saavad osa hästi palju lapsed. No kui siin Haanja kandis, ma kujutan ette, on päris palju neid kohti, kus sööbida saab, siis tuleb millegagi eristuda. Millega eristub Irvese puhketalu? No ma ei tahaks öelda, et me eristume millegiga, aga ma arvan, et selline omaette fenomeen on ilmselt minu emal isal siin, kuidas nad nagu inimesi võõrustavad, et need lugusid näiteks, kuidas ema keset külma talve õhtud, kui meil matk toimub klientidele, lihtsalt keset in the middle of nowhere, neil kuuma puljongi ja lihapirukatega vastas on, neile üllatuse teeb kõige raskemal momentil või siis hetked, kui ema öösel magada ei saa ja mõtleb, et tahaks üllatada enda kliente ja hakkab öösel hommikuks neile võileva tortidega näiteks. Et sellised siired emotsioonid on ilmselt see, mida me tahame enda klientidele pakkuda ja see on see, millest ma ka rääkisin, et mis ilmselt levib ilma sellet, et me peaksime paluma. Nii et praegu on pukitud terve suvi? Põhimõtteliselt. Ja tegelikult on siin ju suurepärased nii-öelda sportimisrajad ka, et olen isegi siin 20 aastat nende metsade vahel jooksnud, et see ka kindlasti ikka toob neid kliente siia. Mida siin veel saab nii-öelda teha siin ümber ringi? Või milliseid asja teie pakute, milliseid tegevusi? Meie pere lemmik on ilmselt raftimatkad. Et see on siis, kes ei tea, on selline suurem kummipaat, kus mahub siis 10 inimest. Ja kuna meil see Võhandu jõgi on siin nii lähedal, siis seal saab sellise mõnusa toosi adrenaliini iga üks kätte, kes sinna kord läheb ja selline mõnusad vaated ja ürgne loodus ja kõik need, mis see jõgi veel pakub lisaks. Et see on kindlasti see, mis on nagu selle puhkema ja selline hit. Aga Enel on veel plaanis mõnda kuuri ehitada, mis osutub pärast suureks pilvelõhkujaks hotelliks. Puukuuri valmimine pidi jälle järgmine lisaesitus saama, aga selle taha jäigi see stoppamad suvel olid nii ahvatlevad kliendid, et kes sundisid puukuuris taas jälle midagi muud. Ei saa üldse puukuuri püsti panna kohe jälle, et tekib puhkemaja. Siia ma oli puukuuri veel ei ole, jah.
kolm maja on püsti , aga puukooli ei ole . Aga võtate tulevikuplaani või mis see tulevikuplaan võiks veel olla ? tulevikuplaan ongi näha hästi palju rõõmsaid kliente , kellele meeldib veeta mõnusalt aega looduses , nautida puhkust , matkata . Ja kindlasti on meie pere tulevikuplaanis on hästi palju enda ümber lapsi , et kellega saab mõnusasti tegutseda , andes võimalusi ka emmedele-issidele puhkuseks ja lapsed enda hoole alla võtta ja sellised pisikesi üllatusi on veel varuks . aitäh , näha on , et Kertul on varsti üks tulemas teile lisaks , kellega siin tegeleda annab . suur tänu ja aitäh , et te meid võõrustate ja loodame , et siis televaatajad , kust teid leiab , et Facebookist nagu ikka . Facebookist ja koduleht hirvesepuhkamaja.ee . hirvesepuhkamaja . Tõepoolest tahaksin ka oma poolt tänada , et meil lasite siin ööbida ja olla ning loodan , et ka teised leiavad nende mõnude juurde oma tee . aitäh . meie reporter Kristiina Võsu läheb nüüd aga Nopri tallu .